mga kapogi ug mga kagwapa, maingunton nyo no. Natay usa ka igsuunan nga magpapulog sa akuha. Kay nindot daw ko papulogon. So karon ato sa hulaton. Atong bato ang sa hulaton kay aron nakaplastar sa daray kay magpulog daw sa akuha. So mao na siya. Si Remark Kipunya. So guys, good afternoon. kung sa may maayo ani, boss, Please, pulog ka sa kuha. Okay guys, magpulog sa kuha guys kay nindot daw ko papulogon guys. So karon nagpakita na ko siya kung sa ko maayo. Ipakita pa ko sa inyo guys, lantawa lang. Sige, kungko. Ay, pulog ka. Kungko. Ari, stop sa gumay. Gumay. Wala. Guys, pulog na ko guys. Okay. Kuha si guys, kanang ilig gisag pulog guys. So, atong pulugan guys. O guys. Gusto lagi sa kano magpa-Daniel ba? So, ito sa pulugan. So, nindot ito kong pulugon, no? Kaya nindot ito kong pulugon. So, atong haton nyo. Kumuton tani guys. Aron dali ba? Kaya na ito. Tanaw na siya guys. Nakaw na dahil sa pulo guys. Nakaw na legit, kaya lagi. Kaya lagi, sir. Karon maligi ko ani. Kaya no? Nakaw na ba ang kulog-kulog guys. Buka guys. Yan guys. So, mao na sa guys. So, kung sa'yo ginahanap ka pulo guys, ay naman ako kay nindot kay guys. So, thank you Very nice. for watching.